Ada mandar tu paradaton do pangkeonmuna i. Olo. Molo adong adat di hamu angka ulaon ni Sinaga songon i nang di angka hami hulahulamuna saluhutna. Unang iboan marsiketer. Alai molo marjuji markoa boi diboan asal ma sai monang. Alai anggo gabe talu do unang ulahon. Rambuna. Olo, rambuna be pudun na tulang. Baen hamu ai. Baen ma boras piri tulang, baen ma. Baen ma. Tusi ma tidung gurunta. Tumpur ni Pakpak ma tu tumpur ni Hotang, bulungna i masijali hotar. Tusi mangalangka, tusi dapotan parsaulian, dapotan pangomoan. Ima tutu, ndang dapotan rongkap ate tulang. Ima rongkap pe. Olo. Oke ma. Oke ma. Jadi hamu na dua nga boi jongjong jo hamu. Alai unang pintor laho hamu sian on da. Hamu ma mangatur na amangboru. Jadi lala roha songon on ma ra tulang. Gabe. Ala kebetulan nga dison ompung ni pahompumuna i, parjolo ma ra ulos na tahata i. Gabe. Baru ma annon ulos holong. Jadi tuson ma. Yang kecil jolo pasahaton nami sude ulos.